زين بن عبد الغني ومصنف هذا الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kitab Asrarus Shalah halaman 60 di atas. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Syahdan, bermula fardu puasa itu 5 perkara. Artinya di sini fardu di sini syarat lah. Arti syarat sebelum mengerjakan ibadah puasa, maka syarat-syarat yang 5 ini harus terpenuhi lebih dahulu. Jikalau 5 ini ada, maka wajiblah puasa seseorang. Yang pertama daripada syarat wajib puasa adalah Islam. Artinya, amun sudah mengucapkan 2 kalimat syahadat, dia mengakui Allah itu Tuhannya, Nabi Muhammad itu Rasulnya, maka dia wajib melaksanakan ibadah puasa karena di bulan suci Ramadan. Kalau itu guru amun kada Islam berarti kada wajiblah puasa. Iya kada wajib puasa karena nya kada Islam. Bujur kada wajib tapi inya kada berimannya itu nang berdosa. Lah puasanya kada wajib tapi inya berdosa belawasan karena kada beriman kepada Allah. Kada dapat hidayah bang kayak apa gurunya? Nah itu bang tadi nasib lah. Karena itulah keuntungan seseorang apabila diberi hidayah oleh Allah Ta'ala, diletakkan di hatinya itu kepercayaan yakin kepada Allah lalu beriman, itu namanya untung. Nah iya kita ini alhamdulillah diberi keimanan, keislaman itu di hati kita, lalu kita percaya. Nah ini kasihan ya kan, kasihan. Nah jadi yang pertama adalah Islam. Yang kedua syaratnya adalah akil balik, berakal balik, ya kan? Nah, jadi amun kada berakal memang kada wajib, tapi sah ya Allah melaksanakan ibadah puasa. Misalnya kekanakan anyar inya kelas 2, kelas 3, umur 6, 7 tahun misalnya, anak puasa boleh sah tapi belum wajib. Nah maka bagus dibiasakan ya kan, puasa tangkup kan dulu. Puasa tangkup itu artinya puasa bersambung lah. Tengah hari bersahur pulang biasa, nah, kayaknya sambung pulang, akan apa-apa. Membiasakan atau melatih. Dasar kayak itu awalnya. Namun pas balik langsung disuruh puasa, wah biru bibir. Padahal SMP sudah misal itu hanya pertama kalinya puasa kada kawa. Dasar harus latihan dulu sebelum balik disuruh puasa. Nah ini nah yang ketiga syaratnya adalah puasa, mampu puasa pada syarak ya, menurut agama maksudnya mampu. Ya kan, nah maksudnya mampu di sini berarti amun kada mampu kada wajib. Nah, kada mampunya ini pulang dinilai dari agama, bukan hanya akal-akalan aja. Misalnya nang kada mampu tadi
ya kan orang nang tuha benar lah, tuha benar, apalagi ditambah mengalilo pulang lali nih. Nah itu bagi sidin kada wajib puasa. Kenapa? Lali sudah. Namun lali tadi kan berarti jatuh nang kedua tadi baakal. Namun kada baakal berarti kada wajib. Contohnya lali atau gila, itu kada wajib. Nyamannya aja lah dulu lah yang tuha tuh kada puasa aja. Nah hendak kah? Hendak kada puasa, hendak lali, jangan. Nah jadi itu ada wajib tapi sesuai syarat. Kalau itu kada mampu, kada akal-akalan tuh. Atau garing, ada tuha benar cuma orang tuh garing yang kada sembuh-sembuh, ya kan, diponis oleh dokter kalau ini puasa ini berakibat fatal lawan dirinya, ya kan. Nah maka orang itu boleh kada puasa tapi bayar fidyah aja. Tapi ini perlu apa ngarannya penelitian yang bujur-bujur lah, jangan akalan hendak kada puasa nih. Sudahnya suruh dokternya aja kada bukan puasa aja, wah tujuannya lawan nafsu. Ini secara bujur tuh nang kada akal itu nah, ya kan. Nah biasanya tuha juga sudah undang anom aku ngaiti juga. Koler bener ya. Nah jadi nang kayak itu mun kada garing nang kada sembuh-sembuh memang itu dianggap kada puasa, ya kan, kada wajib puasa tapi bayar fidyah. Tapi dong jangan makal-akali lah, itu juga tadi, ya kan, dasar hukumnya itu nah. Yang keempat, syarat wajib puasa suci daripada haid dan nifas. Kada ada haid, ya kan, dan maka wajib puasa. Atau nifas imbah beranak, ya kalau lah. Nah kebiasaan 40 hari itu, nah kada puasa pas. Yang paling anu itulah beranak hingga bulan puasa. Rupanya ketujuannya beulah 9 bulan sebelumnya tuh bulan apa berarti? Ya, bulan apa berarti ya maulahnya? Itu seorang. Karena beranak puasa, makanya namanya Ramadan dan Ramadaniyah. Muhammad Ramadan. Lahir artinya di bulan Ramadan. Nah itu. Nah seandainya juga nangka itu kada wajib puasa tapi wajib diqodo. Wajib diqodo tuh ya kan, orang nama lahir kan di bulan puasa itu, nah wajib mengqodo di luar bulan puasa. Berarti amun sebulanan 30 hari tak, ya kan, 30 hari misalnya. Nah dicicil lah misalnya, ya kan, 3 hari sebulan 10 bulan tak, nah pas, ya kan, 3 hari 3 hari. Nah jadi kada mesti nang parai semua untuk ada, ya kan. Nah ini bagian haid dan nifas tuh wajib diqodo juga. Nah sudah. Yang kelima, cukup bilangan Sa'ban 30 hari jika tiada melihat bulan. Nah ini nang ru'yah itu nah. Jadi kayaknya pemerintah itu 29 Sa'ban lah pasti ru'yah, ya kan. Kementerian Agama pada malam 29 Sa'ban itu ru'yah, artinya melihat hilal. Arti hilal itu bulan baru, ya kan. Nah apabila ada melihat hilal bulan baru berarti, ya kan, Sa'ban hanya 29, berarti esoknya 1 Ramadan. Nah kalau hilalnya kada dilihat, nah berarti malam itu masih Sa'ban, berarti genapakan Sa'ban 30, berarti esok ada puasaan, ya kan. Berarti esoknya yang 1 ru'yah pulang lah guru jar, bahkan sudah ru'yah lagi nyata sudah 1 Ramadan, walaupun kada dilihat lagi
Kalau dilihat kada puasaan pulang lah, besoknya ru'yah pulang lah, unang kayak itu. Berapa saban akhirnya. Jadi meru'yah itu sekali aja di malam 29 Sa'ban tuh nah. Ya kan? Amun kada kelihatan, nah berarti belum 1 Ramadan tak. Nah imbah itu pulanglah hilal itu, bulan baru itu menurut ilmu falak bisa dilihat kalau sudah 3 derajat. 3 derajat. Lah amun di bawah 3 derajat itu kebanyakannya kada kau dilihat karena kehalusan, keanuman, maka kada kau dilihat. Nah ini yang biasanya tuh terjadi perbedaan awal puasa lawan awal hari raya tuh karena derajat hilal itu di bawah 3. Nah iya kan ada yang terdahulu tuh. Nah kita NO itu mengumpati pemerintah. Pemerintah ini pulang pada sorangan aja sudah ya kan sepakat lawan beberapa negara jiran, Malaysia, Brunei, ya kan Singapura. Artinya sama dengan ilmu falak astronomi itu kalau dilihat dengan 3 derajat ada sembarangan juga tuh, ya kan? Nah, jadi ormas Islam yang memadahkan kada mesti harus 3 derajat itu biasanya berdahulu tuh, biasanya berdahulu. Nah, maka pembuahannya itu biasanya menggunakan metode hisab aja. Kalau Kementerian Agama itu menggunakan 2 metode, ru'yah dan hisab atau hisab dan ru'yah. Hisab itu hitungan di atas kertas, ru'yah itu membuktikan, ya kan? Jadi di atas kertas itu sudah bisa dibaca, padahal kalau di bawah 3 derajat pasti kan aku dilihat. Awal ada juga lihat bisa lampu pesawat kalau memang dilihat lain hilal itu. Dan jadi itu sudah bisa dipastikan angka itu tuh, ya kan? Nah maka orang-orang yang hanya hisab mereka itu pasti tahu sudah, makanya kan sebagian ormas Islam itu sudah menetapkan ya kan awal puasa jatuh pada tanggal 1 Ramadan nyata menetapkan hari Idul Fitri jatuh pada tanggal 1 Syawal nyata aja apa itu. Artinya amun metode hanya hisab itu setahun sebelumnya gini kawan sudah mengira kalender tuh hisab loh. Nah tapi kalau ru'yah itu pembuktian, penglihatan, kalau dilihat kan ada. Nah jadi ru'yah tadi ilmunya pulang kalau dilihat kalau 3 derajat lebih, 3 derajat dan atau lebih. Nah jadi nangka itu. Nah ini tadilah penyebab tuh nah kenapa ada nambah dahulu ada nambah dudik itu Bang, kada sama rumus itu aja, kada sama rumus ya Allah. Mau matematika kada sama rumus bisa salah lah, bisa lain lah jawabannya. Ya kan jangannya sama kada membelain tak. Nah itu jadi jangan bingung yang menang bujur yang menang salah kada yang kada puasa yang salah. Ya kan masing-masing aja ya Allah. Nah cuma angka itu tadi. Nah itu pembahasan ya kan artinya mengetahui, padahal nih kelima itu mengetahui awal Ramadan. Nah kita mengetahuinya itu dengan ikut taklid kepada pemerintah lah. Nah taklid pemerintah mengetahui awal Ramadan. Nah 5 hal itu apabila ada pada diri seseorang maka inya wajib puasa. Nah sudah. Adapun rukun puasa itu 2 perkara. Nah jadi kalau sudah rukun ini gawiannya sudah. Itulah perbedaan syarat dan rukun. Kalau syarat itu belum menggawi lagi. Kalau rukun itu dalam gawiannya, dalam ibadahnya. Nah, kalau pangkena ditakuni cucu, nih jar, napa perbedaan syarat dan rukun? Ujar nininya nih, ikam hendak jawaban ilmu wahinikah nang dahulu kah?
Tasar haja nih mana-mana kah? Amun nang ilmu wahini, ini belum belajar. Amun ilmu dahulu, ini kada ingat. Pada haja nih kada tahu. Nah jadi perbedaan syarat dan rukun, kalau syarat tuh belum menggawi lagi, belum mengerjakan lagi, makanya syarat puasa aja tuh belum puasa lagi, penuhi dulu sampai 5. Nah sudah penuh 5, hanyar ibadah puasa. Nah lalu situ berlaku rukun ngarannya. Nah jadi nang rukun nih pas puasanya nih lah, artinya ketika mengerjakan ibadah puasa. Nah ada 2. Pertama, niat tiap-tiap malam, berniat tiap malam. Nah arti malam ini pulang nih lah dari maghrib sampai azan subuh. Nah itu arti malam. Nah menurut Imam Syafi'i wajib berniat tiap malam. Nah terserah aja tadi antara maghrib dan subuh tadi hendak mengisi di waktu mana, silahkan. Nah biasanya kita setelah tarawih itu termasuk ya kan malam, atau ketika bersahur. Nah cuma ini hati-hati pulang lah masalah berniat ini. Misal nih lah, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Hanya dibuntung aja di hatinya kada ada. Itu lapas niat baru. Yang berniat itu kan dalam hati. Kalau nang dalam hati kita tuh nah, sengaja aku puasa esok hari menunaikan kewajiban bulan Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala, itu nah ianya. Nah jadi maksud ulun silahkan nang nawa itu sama qadin, tapi hatinya, di hati itu diisi juga, ya kan, diisi juga. Nah aku puasa, ya kan, aku puasa Ramadan esok hari karena Allah Ta'ala, atau nang sesuai dengan lapas tadi ya panjang kayak itu bang. Nah jadi maksudnya nang dalam hati, jangan jangan ada ingat itu nang ianya, itu nang ianya. Nah kadang-kadang itulah sebagian langgar masjid, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana haji sanatillahi ta'ala Allahumma shalli ala mu'nah. Ya Allah, mana nang sengaja akunya di hatinya. Kecuali lah ketika pian mengucap nawa itu tadi isi di hati langsung. Kecuali kayak itu langsung diisi di hati. Nawa itu, nah ini aku sengaja, ya Allah sengaja aku, ya kan, puasa esok hari menunaikan kewajiban bulan Ramadan, nah karena Allah Ta'ala. Kecuali kayak itu bimbai boleh. Biasanya berdiam satu tempat lah, berdiam lillahi ta'ala, berdiam. Soalnya guring lausnya madang. Anong berdiam tuh ya mengisi tak. Nah sengaja aku puasa esok hari menunaikan kewajiban bulan Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Ayat Allahumma terserah aja kayak apa caranya. Ulun hanya menekankan nang dalam hatinya dibuat, ya kan, itu aja dah. Caranya terserah nak langsung atau beda, tapi niat ini kan wajibnya dalam hati. Nah jadi nang sengaja aku puasa esok hari ini, nah itu nang wajibnya tuh nah dalam hati. Terserah aja kayak apa caranya, ya kan. Masalah nang nawaitunya tuh sunat, padahal nang wajibnya dalam hati. Nah itu maksud ulun, ya kan. Kalau menurut Imam Malik itu boleh niat tuh sekali aja pada malam pertama di bulan Ramadan. Nah makanya kita bagus rencaklah malam pertama di bulan Ramadan itu umpat Imam Malik juga niat sebulanan. Nah ini jaga-jaga kalau di malam-malam berikutnya itu kada ingat berniat. Nah jadi bagus. Nah jadi niat sebulanan. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati kullihi lillahi ta'ala. Dalam hatinya
sengaja aku puasa esok hari menunaikan kewajiban bulan Ramadan sebulanan, karena Allah Ta'ala menambahin yang itu dah, kullihi atau sebulanannya itu dah. Nah itu ya kan menurut Imam Malik boleh. Nah jadi amun kita yang Syafi'i 4 ke situ berarti ini sebagai niat-niat yang apa ya, niat berjaga lah kalau ada ingat. Nah jadi sudah tunai itu rukun yang pertama itu. Amun kada ingat di malam-malam berikutnya sudah itu terpenuhi, boleh masih puasa ya kan. Kada nang alasan tuh bah kada kau puasa sama kau hari ini, kenapa jangan kada ingat berniat ya. Nah kada ingat berniat karena kan niat wajib, niat puasa wajib tuh wajib malam lah. Jakanya puasa sunat boleh lah niatnya ya kan sebelum zuhur batasnya, tapi jangan makan nasi kuning dulu. Subuh sudah mengutupat kandangan. Wah ya asana puasa hari ini jar. Nah wah itu kada boleh, sudah batal ya kan. Nah jadi niat puasa sunat tuh boleh sampai zuhur, asal jangan menggawi yang membatalkan puasa sebelum itu. Sampai zuhur boleh. Jadi mau subuh makan kada, minum kada, apa-apa kada ya Allah, lalu hendak puasa nih sudah jam 11 nih, boleh ini zuhur batasnya. Tapi itu tadi sudah 2 bungkus nasi. Lain kisah, saron pengantin sudah. Lain kisahnya nih. Nah itulah, jadi biasanya kita malam awal Ramadan itu berniat sebulanan. Nah itu 4 mazhab Imam Maliki ya kan. Nah kayak itu. Nah sudah. Yang kedua, rukun puasa menjauhi daripada yang membatalkan puasa, daripada fajar. Nah jadi fajar itu azan subuh ya kan, dari azan subuh hingga masuk matahari maghrib. Nah jadi puasa itu waktunya dari azan subuh ini nang pas walah dari masuk waktu subuh. Nah kayak itu aja nah azan kan usia kaumnya kandau gila kada kaum jadi patokan lah. Nah jadi waktu puasa itu dari masuk awal subuh sampai masuk waktu maghrib. Nah kayak itu. Nah jadi misal nih lah di radio tuh sudah tahrim ya kan. Nah itu biasanya setelah tahrim itu 10 menit hanya azan. Nah kayak itu imsak lah, maksudnya imsak nih, imsak salah, tahrim kan biasa kada puasa, kalau puasa biasanya imsak lah. Nah jadi pertanyaan kayak ini, bolehkah ya kan makan minum setelah imsak sebelum azan subuh? Hukumnya boleh, tapi kalau bisa itu minum dan makan terakhir. Nya kayak ini, puasa nih kan kada boleh makan minum. Kalau langsung masuk waktu subuh kawalah langsung stop makan minum. Kada kawalah misal kita makan nih lah sampai ke tenggorokan sudah, soalnya azan subuh kawalah bisa berhenti langsung lah, muntahakan lah, taguk lah. Sebetulnya keduanya memuntahakan batal, menaguk batal ya Allah. Taguk lah. Nah jadi batal. Nah makanya itu ada hukum imsak, berdahulu kada makan minum sebeluman setar puasa. Nah itu hukum imsak ya kan. Hukum imsak itu berdahulu memulai kosong muntung nih. Nah jadi imsak itu biasanya 10 menit pian. Nah sekarang waktunya imsak ya Allah ya Allah. Nah itu 10 menit pian hanya azan subuh. Bolehkah makan minum ketika itu? Boleh, tapi kalau bisa itulah makan minum terakhir. Kalau pamalando kan lah, imsak sudah aja kayak apa nih, ambil kada tarusakan, tapi jangan bertambah.
tambah pulang kok kalau bisa ajan kena. Ya, supaya sebelum ajan itu sudah tuntung. Nah, kawajib yang mengira bisa aja. Pokoknya ajan itu sudah tuntung. Nah, di situ fungsinya imsak tuh Bian. Fungsi imsak tuh di situ. Ya kan? Dan jadi boleh aja. Nah, jadi biasanya Allah sekarang waktunya imsak ya, minum aja terakhir aja. Boleh aja minum terakhir tak. Tapi terakhir itu. Ya kan? Nya belum ajan juga lagi. Ya kan, boleh. Kadang waktunya imsak sudah kayak buang ya, sudah imsak ya. Jangan, habiskan aja. Karena belum azan. Nah, paham sini lah. Nah, jadi imsak itu tujuannya tadi supaya jangan ada lagi makanan dan minuman di muntung sebelum azan. Itu aja padahal. Yalah, itu lah mala yatimul wajib illa bihi bahwa wajib itu usul fikihnya, ya kan, sesuatu yang kada kau sempurna dengan inya, ya kan, maka nang gawian itu wajib juga. Nah, kayak imsak tadi lah, puasa tuh kada kau sempurna, kalau kada dalam imsak maka imsak tuh wajib juga, tapi batas imsak tadi jangan sampai tak azan. Nah, itu usul fikihnya di situ. Nah, jadi ini awal puasa dari masuk azan subuh sampai maghrib. Nah, dua itu aja rukun, ya kan, daripada rukun kita puasa kainanya satu niat setiap malam, yang kedua menahan dari membatalkan puasa. Nah, akan datangnya karena kita sambung masalah pembatal puasa. Nah, mudah-mudahan kita semua sekeluarga diberi taufik hidayah istiqomah, diberi ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadah, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadiniyat wa ala mansatu salih wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Iya kan, ghairil maghdubi alaihim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarrib lana fi dinina. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa tadhhab barakatim 'anna ya arhamar rahimin. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. ربنا هب لنا من أزواجنا وأولادنا ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبارك لنا بأزواجنا وأولادنا ذريتنا ولا تضرهم وفقهم لطاعتكم وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Nah, diundang semuanya lah.